Alright guys, Lakers naman pare, race to 10. Let's go Lakers, let's... Ang ina, di ako makasigaw. Ang inang Warriors to. Talo sa race to 10, talo sa match winner. Lakers, ibawi nyo ako, race to 10, tsaka match winner. Badre pare. Denver, tinalo. Pelican, sinibak. King ina nyo. LeBron. Alley-oop ulit. Nice one. 2-0. LeBron, please lang naman. LeBron, ibawi mo yung talo sa Warriors, oh. Baka naman. Minsan lang ako mag-request sa'yo. Pagbigyan mo naman ako. T-Rex, step back. Uy. Ba, may ganun pala si T-Rex na galaw. LeBron, mismatch yan. Inang turnover ka agad si LeBron ng puta. Ang hirap mo na ipag... Nice one. Say. Lakers. Umayos naman kayo. Nako. Buti na lang tungaw. Buti na lang tungaw. Reeves, Ayton. Daddy Luka. LeBron, ang ganda ng ikot ng bola. Bang! 5-2. Okay, maganda yan. Maganda pangitain yan. Yun lang, binawi. Short. Push. LeBron, tagasa. Uy, heat check agad. LeBron, nag-heat check ka agad sa trends. Pwede mo namang isagasa na yun. Sayang. Yun lang. Sayang momentum. Adi Luka. Oops. Malaksak. Ooh. Uy! Inabas pa! Ano ba yun? Malas naman. T-Rex to Paolo. Nako. Nakaw! Lamang pa sila, oh. 5-2, 6-5. Wala ka. Ang ina, talo sa Warriors, talo rin sa Lakers. Ano yan? Reeves. Nice pass. Foul, nice one. Ayton, pasok mo dalawa. Panglamang yan, ha? Pasok mo. 7-6. Isang one stop. Block. Paulo. 4-3. Rebound, nice. Okay, Santres, cash out na. LeBron. Uy, showtime si LeBron ko, ah. Aba. Fade away. Nice! Mabisa si LeBron ko. 5 points ka agad. 9-6. Okay. Matik na yan, ha. Matik na yan. T-Rex. 4-3. Short. Ano ba yun, Ayton? Tangina naman. Rebound. Allah. Ano ba namang tong Lakers na to? T-Rex. Okay nang inang yan. Oh, no! 8-9. Kamig nyo na. Delikado pa. Daddy Luka. Kamig! Kumak! Ala! Rebound! Kamig nyo na, please. Daddy Luka. Ala! Reeves! 4-3! Ala! Tangina namang Lakers to. Patalo pa sa race to 10, oh. Patay. T-Rex. Rebound. Yan. Coming na. Please. LeBron, ikaw na nga. LeBron. Nice. Mabisa ka talaga, LeBron. Buti na lang, nandyan ka. 7 points kagad si LeBron ko, ah. Mukhang pupukul to ng 40 puntos, ah. Manalo nyo rin minus 3.5, ah. Shoot nyo rin.